Allinchamusqas kachunku pichus chimparimunku kay kanalman, imaynalla kashankichis llaqtamasis, runamasis, noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichisña kay Ispaña suyumantapacha parlarimusaykichis, noqaypata sutiy Maggie. Kunan aparimusaykichis kay takiy runa Edith Ramos nisqata, imarayku kay suscriptora Lourdes Dávila nisqa mañarimun uj takiy kay takiy runamanta, chayta uyarikusun, qhawarikusun. Chantapis mañariyman runa masinchis kay suyu Perumanta qhelqerimuchunku tukuy yachasqankuta kay takiy runamanta, takiymantawan, chayman hina chay yachayta hap'ikusun umanchispa, chayman hinataj astawan riqsisun kay takiy runata. Kunan p'unchay apachiy munani uj hatun napaykunata, uj hatun k'apiy makita pichus suscribikamunku kay kanalman, pichus chaskiy apachimuwanku, paykuna kanku: Mauro Mesa, Nicolás Marcial, Guillermo Palumbo, Aldo Albornoz, Gerardo Rolf, Jorge Alfredo Soto Rojas. Allinchamusqas paykuna kachunku kay kanalman. Paykunata mañariyman qhawarinankuta kay canalpi chay chhika videos karisan tukuy laya generospi. Hinallatataj paykuna mañamunkuman ima takiytachus qhawarikuy, uyarikuy munanku noqa apamunaypaq qhawarikunanchispaq. Kunan rimarisaj kastilla qallupi runamasinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les traigo al artista Edith Ramos a petición de Lourdes Dávila R. Por ella vamos a ver y escuchar una de sus canciones de esta artista. Así también pedirles a todos los hermanos peruanos que comenten todo lo que sepan de ella, de su trayectoria, de todo lo que ellos sepan en la caja de comentarios. Así vamos a enterarnos un poquito más de quién es esta artista. También quiero enviar un gran saludo y darles la bienvenida a aquellas personas que se han suscrito al canal, que me han enviado mensajes. Ellos son Mauro Mesa, Nicolás Marcial, Guillermo Palumbo, Aldo Albornoz, Gerardo Rolf, Jorge Alfredo Soto Rojas. Que sean bienvenidos, que disfruten de lo que estamos haciendo, que es ver los vídeos de los artistas en su diversidad de géneros musicales. Así también ellos pueden sugerir a sus artistas preferidos para seguir apoyando a los artistas. Bueno, hoy vamos a escuchar la canción titulada Cala Chuyma. No sé qué significará, sé que es en quechua. Lo importante vamos a escuchar, no voy a traducirlo porque no quiero equivocarme, porque hay variantes en el quechua peruano, ecuatoriano, argentino, chileno, venezolano y ecuatoriano, se puede decir, y boliviano, mejor dicho, hay variantes. Si las personas de Perú lo traducen para que nosotros podamos leer y entender, sería mejor, ¿no? Pero ahí va, lo que yo sienta o piense con respecto a la canción, voy a comentar. Ustedes también. Qankunapi llaqtamasis uyarinkichis kay runa simita, wajinap paykuna rimarinku. Chayman hina sumaq uyarispa qankuna ichapis qhelqamunkichisman yachasqaykichista. Mana yachankichis chayri ichapis kay runamasinchis kay suyu Perumanta qhelqarimunqanku. Chayta ñawirisun. Kunan qallarina qhawariyta uyariyta kay. Ahí está Edith con un traje típico, ¿no? Calachuyma tradicional puneño. Yo creo que es un lugar turístico donde la locación, ¿no? Donde han grabado el vídeo. Ya dirán dónde es la locación. Qankuna qhawariychis llaqtamasis, maypichus ruwasqa kay vídeo. Es una soprano. La canción, ¡guau! La voz, la vestimenta. Es Perú. ¿Por qué digo que es Perú? Por el idioma, por la locación, por ella misma se identifica con todo lo que está haciendo. Nos enseña eso en el vídeo. Para mí, este tipo de artistas merecen ser compartidos, hacerles viral. No simplemente para que conozcan otras culturas, sino para que esa canción que está cantando me suena, me suena, pero no puedo traducir, como les dije, porque puedo equivocarme. Porque es una canción muy bonita y también al mismo tiempo es antigua. Eso es lo único que puedo decir. Noqa nini llaqtamas qankuna qhawarishankichis imaynatachus kay takiy runa takirimun, kunkanmanta sumaq qhaparimun takiyta. Chanta imaynatachus rikuchimusan, imaynatachus pay p'achakun, imaynatachus tukuy imata ruwan kay videopi, chayqa nisunman suyu Perú, imarayku pay ñawpaqman apaymunasan kay takiywan chay suyuta. Ichapis riqsichiymunan waq runamasinchista waq suyuspi. Imarayku kay video noqanchis apachisunman chaskita hina tukuy laya redes sociales chayman hina riqsinqanku. Chantapis nini payqa ma qhipakuy munanchu kay runasiminchis ñawpaq apayman. Kunan uyarinallapuniya. Ay, mi palomita, perdón, mayere, jutkitasma. Ay, mi palomita, perdón, mayere, jutkitampa. Orquesta Sinfónica Nacional. ¡Guau! Tiene una bonita voz, preciosa. Yo no sé en qué rango vocal es, ya ustedes saben, yo no soy ni coach vocal ni coach instrumental, no. Lo único que hago es disfrutar de la música, de sentimientos, lo que me hace sentir. Y esta canción me transmite, pues, uf, a los Andes, a la, ¿cómo se puede decir? A los pueblos, a los pueblos originarios, a nuestros orígenes, se puede decir. Eso es lo que me hace sentir la canción. Noqa nini llaqtamasis, kay takiy yuyarichiwan ñawpa runasta, ñawpa suyusta, ñawpa llaqtasta, imaynatachus kawsakuq kanku, chay pampaspi, lomas, wayk'us, larq'as, tukuy lado, chay tukuy layas llaqtasta yuyarichiwan. Imarayku takiyqa unayniyuqña kay takiy qankuna yachankichis. Llaqtanchispipis uyarikun, kunan uyarikunallapuniya. No sé dónde será ese pueblo. Es un lugar sagrado, yo creo, porque por la misma forma como está, no lo sé. Ay, mi palomita, perdón, mayere, jutkitasma. Ay, mi palomita, perdón, mayere, jutkitampa. Al mismo tiempo decir no sé por qué, ya una vez cuando la vi también a Edith Ramos, me hace recuerdo a la película Kukuli. Yo no sé por qué me hace recuerdo. Sé que es la película peruana, pero hay una similitud entre el, ¿cómo les puedo decir? Entre la artista Edith y la artista de la película. Esa imagen, no sé por qué, pero la vestimenta, todo eso me hace recuerdo. Yo no sé de dónde, de qué país, o mejor dicho, de qué pueblo es esta vestimenta típica. Es preciosa, mucho trabajo, mucho arte, mucha sabiduría. hay dentro de esa vestimenta. No es fácil hacerlo. Y al mismo tiempo, Edith, con qué orgullo se pone, se siente altiva. Eso solamente sentimos aquellas personas que estamos orgullosas de nuestros orígenes. Noqa nini llaqtamas qankuna qhawarisankichis kay sumaq warmita sipas. Yuyarichiwan kay uj película tiyan Kukuli nisqa. Kukuli ni k'achita ni. Kukuli nispa chayta qhawarqani. Kikin warmi imaynatachus qhawarin, imaynatachus p'achakun chay kikin. Chantapis nini kay p'achanpiqa ancha llank'ayniyuq, imaynatachus ruwanku ancha yachayniyuq. Mana qhasillachu ruwanku, paykuna yachasqankuta chaypi t'ipanku, yachachinawanchispaq, tukuy qhawarinankupaq. Chaytaqa noqanchis kaypichus mana qonqanchischu maymantachus kasqanchista, chaykunaqa sumaq aylli nispa ñawpaqman apanchis. Sí, kunan qhawarikunallapuniya. Qué hermoso es nuestro planeta, ¿eh? Debe ser algún lugar turístico, me imagino, no lo sé. Bueno, así hemos terminado de ver el vídeo. Como siempre voy a dejar el link para que ustedes vayan al canal y lo escuchen sin ninguna interrupción mía. Y al mismo tiempo leerán los créditos, todos los que han participado en el vídeo. Y también decir que no se olviden de dónde son. Muchas veces entre nosotros tratamos de discriminarnos y eso no sirve de nada. Muchos se creen superiores que otros porque han emigrado a la ciudad o han emigrado a otro país. No debe ser así. Más lo contrario, yo creo que con más sapiencia debemos amar de donde somos, ¿no? Eso es mi pensamiento, ustedes no sé qué piensan, pueden comentar. Noqa nini llaqtamas kay qhawarikunchis kaypi tukukun kay video. Noqa saqesaq kay link maypichus qhawarisanchis kay videota qankuna rinaykichispaq uyarikamunaykichispaq sumaq. Chayman hina noqa nini wakin runamasinchis wak runamasinchista chiqnikunku. P'enqaymanta wanchimunanku imarayku paykuna wak suyuman riytawan ay sumaq kani nispa chamuytawan hina indio kaspa indio runamasinta humillaymuna. Ma hinachu kanan tiyan. Noqanchis astawan sumaq yachaywan astawan munakunanchis tiyan maymantachus kasqanchista. Mana qonqanachu tiyan. Qonqankichis chayri imapi tukusun mana sumaqchu, mana allinchu kanqa. Chanta nini kay kanalman saqesaq yachankichisña qankuna qhawarimunkichis. Entonces kay kamalla kachun llaqtamasis allin pachi waq videopi tinkuris.